Уӕ хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 2024 азы республикӕйы инвестицион программӕмӕ бахӕсдзысты фӕндзай ӕртӕ мадзалы сӕ иумӕйаг аргъ 1 миллиард 200 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Ацы ахуырады руаджы сывӕллӕттӕ фыццаг къахдзӕф куы рбакӕнынц рӕвдауӕндонмӕ, уӕд ирон ӕвзаг хъусгӕйӕ иронау хуыздӕр райдайынц дзурын, хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ райсомӕй изӕрмӕ ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ дзурынц семӕ иронау. Полилингвалон ахуырады руаджы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын специалисттӕ фылдӕр ӕргом здахынц сабитӕм, цавӕр уавӕртӕ сын аразынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕрыдоны районы кӕсагдарыны хӕдзарад дарддӕр исы паддзахадон ӕххуыс. Куыстуат бабӕрӕг кодта Къусраты Алан. Дзуапдӕттӕг министр ма амалхъомтӕм цавӕр фиппаинӕгтӕ сӕвзӕрд, уый тыххӕй нӕ программӕйы. 11 туристы ӕмӕ шофыр хъыгдӕрд баййӕфтой фӕндаггон фыдбылызы Цыколамӕ хӕстӕг. Фӕхӕццӕ сӕ кодтой Ӕрӕфы районы сӕйраг рынчындонмӕ. Дохтырты ӕркасты фӕстӕ дзы фондз арвыстой Дзӕуджыхъӕуы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ цардӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг нӕу экскурсион автобус «Мерседес» скъуырдта уӕзласӕн машинӕ «МАН-ы». Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ автобусы уыд 16 адӕймаджы. Фесты алыхуызон цӕфтӕ, хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдоны хсӕн ис 13 аздзыд лӕппу, йӕ сӕр цӕф ӕрцыд. Среди пострадавших один ребенок доставлен в Республиканскую детскую клиническую больницу. Предварительно также закрыта черепно-мозговая травма. Проводятся все необходимые диагностические мероприятия. Хъыгдард баййафджытӕн кӕнынц ӕппӕт ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ ацы цауы фӕдыл сарӕзта басгӕрст. Иртасынц фӕндаггон-транспортон фыдбылызы аххосӕгтӕ, бӕрӕг кӕнынц бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн дзуапдӕттӕг адӕмы. Дӕллаг Зӕрӕмӕг Мамысон фӕндаджы арӕзтад дарддӕр ӕнтыстджынӕй цӕуы, фӕуынвӕндӕй кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта вице-премьер Александр Новакӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ туристон объектты архайынц инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Мамысонмӕ транспорт Ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕныны тыххӕй рацарӕзтой автомобилон туннель Транскамӕй Дӕллаг Зӕрӕмӕг Мамысон уаццаджы онг. Уыимӕ ма объект ифтонггонд цӕуы коммуналон ресурстӕй. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло радзырдта комплексы коммерцион арӕзтады ӕмӕ резидентты агурыны фӕдыл куыст кӕй цӕуы. Объекты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзты проектыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта хицауады уӕнгтимӕ. 2024 азмӕ инвестицион программӕты цӕттӕдзинады тыххӕй фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Атараты Георгий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕмӕ бахӕсдзысты фӕндзай ӕртӕ мадзалы. Иу миллиард 200 милуан сомы аргъӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой республикон комплексон программӕ арӕзтады фарстатыл. Бахастой йӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырад, культурӕ, спорт, социалон политикӕ, цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады объекттӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 800. Дзанайты Барис бабар кодта ацы ахсджиаг программӕйыл райрӕзтыл бӕстонӕй бакусын. Должна быть разработана программа строительства на ближайшие 5 лет. Туда должны войти все объекты капитального строительства, также, соответственно, капитальный ремонт, ну и одним словом, все те мероприятия, которые мы видим для реализации на территории субъектов. Работы предстоит очень много. План строительства республики – это важный документ, поэтому еще раз проанализируем и в следующий раз тогда примем соответственное решение. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Икъаты Русланбег кусӕг балцы уыд Дигора ӕмӕ Беслӕны. Бынаты аргъ скодта ӕнӕзакъон бырондӕттӕ иуварс кӕныны фӕдыл куыстытӕн. Фембӕлд дзуапдӕттӕг кусджытимӕ. Ныртӕккӕ объекты цӕттӕдзинад Беслӕны у 94%, Дигорайы та 63%. Хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтӕ ацы бынӕтты ӕмбырд кодтой ивгъуыд ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Быронӕй ӕмткӕй фесӕфтысты 607 000 квадратон метры бӕрц зӕххытӕ. Сыгъдӕг сӕ кӕнынц горӕты экологон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл комплексон пъланы фӕлгӕты. Икъаты Русланбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой 2024 азы 30 апрельмӕ. 2021 азы республикӕйы арӕзтад ссыдис цыппар брондон. Дыууӕ азы арӕзт фесты уый Алагирмӕ Ӕрыдон, дыууӕ ма дзы баззади, кӕдон хъуамӕ фӕуӕм фыццаг маймӕ Маслабон министрад димӕ азылдыстӕм, куыст цӕуы мӕ нӕхимӕ схӕстӕ райстам фыццаг маймӕ уыдон сыххӕст кӕндзыстӕм. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн историйӕ радтой скъолайы рауагъдонты ныййарджытӕ. Камбилеевкӕйы хъӕуы фыццӕгӕм скъолайы куыд скъоладзаутӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд фӕтк. Бадынц партӕты уӕлхъус, уый размӕ та ацыдысты регистраци, радтой сӕ телефонтӕ, ацыдысты басгӕрст, бафыстой бланктӕ. Аудиторитӕ сифтонг кодтой видеоцӕстдарды системӕтӕй. Акцийы фӕрцы ныййарджытӕ федтой, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕхиуыл банкъардтой фӕлварӕны ӕппӕт уавӕртӕ. Мадзал нӕ республикӕйы ныр ӕххӕст кӕнынц ӕстӕм хатт. Расидтысты йӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы сферӕмӕ цӕстдарды федералон службӕ. Очень важное мероприятие, я считаю. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзал ахсджиаг у, ныййарджытӕ сӕхӕдӕг ацӕудзысты процедурӕ. Хӕдзӕрттӕм куы аздӕхой, уӕд сӕ сывӕллӕттӕн радзурдзысты се нкъарӕнтӕ. Рауагъдонтӕн ныфс бавӕрдзысты, ӕппындӕр дзы зынӕй кӕй ницы ис. Фӕлварӕн раттыны фадат ӕрмӕст рауагъдонты ныййарджытӕн нӕй. Кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у акцийы архайын. Ацы аз мӕ чызг дӕтты фӕлварӕнтӕ. Мӕ йӕ куы базыдтон, мӕхицӕн дӕр мӕ бон у бафӕлварын, куыд рацӕуынц сывӕллӕттӕ, цы зындзинӕдтимӕ фембӕлынц. Уӕд ӕрбацыдтӕн, ме ӕз дӕр фенон. Зын у, адӕймаг тыхсы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахуыр куы кӕнай мӕ куы архайай, уӕд сӕ раттӕни. Ног ахуыры аз Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты полилингвалон ахуырады 19 къорды. Ныртӕккӕ дыууӕ взагыл ахуыртӕ цӕуынц республикӕйы 96 рӕвдауӕндоны. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2010 азы. Ӕмӕ йын ныридӕгӕн ис хорз хатдзӕгтӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла бабӕрӕг кодта Бӕрӕгъуын. Бынӕттон рӕвдауӕндон ацыд гом урок полилингвалон методикӕйы руаджы дзы архайынц ныр ӕртӕ азы. Хъазты хуызы иронау сабитӕн дзурынц нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. Нужно приучать наших детей разговаривать. Слово, словосочетание, предложение, большие тексты. И только так наши дети научатся говорить. Огромное спасибо и заведующей, и району за то, что провели это занятие. Зонӕм ӕй, абон цавӕр проблемӕтӕ ис нӕ разы, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сабитӕ иронау кӕй нӕ дзурынц, ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ ацы ахуырады руаджы сывӕллӕттӕ фыццаг къахдзӕф куы рбакӕнынц рӕвдауӕндонмӕ, уӕд ирон ӕвзаг хъусгӕйӕ иронау хуыздӕр райдайынц дзурын, хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ райсомӕй изӕрмӕ ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ дзурынц семӕ иронау. Уымӕй уӕлдай ӕрмӕст ахуыртӕ нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ кӕртмӕ рацыдысты, уӕддӕр иронау. Хъӕзтытӕ, уыдон дӕр иронау. Йе сӕ ахуыртӕ чи сты, зӕгъӕм, математикӕйӕ, ӕрдз зоныны, уыдон дӕр сты иууылдӕр иронау. Ӕмӕ алы аз дӕр мах фӕфӕнды, цӕмӕй нӕ районты хуыздӕр цы рӕвдауӕндӕттӕ кусы, эффективондӕр цавӕр мадзӕлттӕ пайда кӕнынц, уыдон цӕмӕй парахатгонд ӕрцӕуой ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм гом ахуыртӕ, гом семинартӕ. Ахӕм семинар арӕзт ӕрцыдис абон Ӕрыдоны районы Красногоры рӕвдауӕндоны. Ӕрбамбырд сты ардӕм хъомылгӕнджытӕ, районы хъомылгӕнджытӕ, уыимӕ дзы ис ныййарджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ мах фарсмӕ ныййарджытӕ куы нӕ рбалӕууой уыцы хъуыддагы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу. Ӕрмӕстдӕр уыдонимӕ иумӕ ӕмдзу куы кӕнӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ къухы бафтдзӕни бирӕ фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарӕны куыст чи кӕны, уыдон рӕзты къахыл ныллӕууыдысты, амалхъомты фылдӕр хай равзарынц балер кӕсаг. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та равзӕрста зындӕр архайд. Цалдӕр азы размӕ райдыдта кӕфдарыны куыст. Йӕ хӕрдзтӕ зынгӕ фылдӕр сты, фӕлӕ сыл паддзахады ӕххуысӕй ӕххӕссы. Куыстуат «Экорыба» бабӕрӕг кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан. Мадӕл кӕсагмӕ еугӕф фӕзыны ӕхсӕз-авдаздзыдӕй. Ӕнӕуый та кӕсаг ӕртӕ азмӕ сбӕззы уӕй кӕнынмӕ. Уӕдмӕ йӕ уӕз дыууӕ килограммы свӕййы. Ӕлхӕнджытӕ сӕ цӕст стырдӕртыл ӕрӕвӕрынц, зӕгъы хъӕууонхӕдзарадон фӕлхасадон кооператив «Экорыба-йы ӕххӕстгӕнӕг директор Гусаты Константин. Уӕвгӕ, кӕсаджы уӕз 100 килограммӕ дӕр схиздзӕн бауадзӕн дӕр. Ам дарынц кӕф. Йӕ хуызтӕ бирӕ сты уырыссаг, уырыссаг-сыбираг, Бестер, 2019 азы кооператив рамбылдта грант чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады субъектты райрӕзт фӕцырддӕр кӕныны национ проектмӕ гӕсгӕ. Балхӕдтой лӕппынгӕсаг, хъӕугӕ ифтонггарз ӕмӕ райдыдтой донуат аразын. В 2021 году тоже получили второй грант, тоже его освоили. Дополнительно еще поставили и бассейны, и оборудование дополнительное. Отремонтировали и шлюзы, и почистили озера. Кӕсӕгты фылдӕр хай вӕййы цадты. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сын сӕ дон ауадзынц, кӕфты рцахсынц ӕмӕ сӕ донуатмӕ бахӕссынц. Ам сӕ байуарынц ӕмӕ сӕ уӕй кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнынц. Кӕсаг нӕл у ӕви мадӕл, уый базонынц УЗИ-йы руаджы. Ӕддаг бакаст ӕмӕ миниуджытӕм гӕсгӕ сӕ раиртасӕн нӕй. УЗИ сделали, маток мы отдельно пересадили. Ну, еще поголовье еще большое, еще там будем делать дальше УЗИ. Тоже будем отсаживать маток и ждать икры. Регионы кӕсагдарӕн къабазы райрӕзтыл ахадӕг куыстуат бабӕрӕг кодта Къусраты Алан. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй кӕфдарыны куысты хӕрдзтӕ бирӕ ис ӕмӕ йӕм амалхъомтӕй бирӕтӕ се ргом не здахынц. Уый тыххӕй та ахӕм проектты хицӕуттӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. После того, как мы пообщались и прошлись по хозяйству, я предложил руководству рассмотреть вопрос о том, чтобы проработать вопрос с нашими специалистами о том, чтобы данное хозяйство еще раз поддержать, если есть такая возможность, в соответствии с правилами, значит, подать на грантовую поддержку, либо на субсидии кооперативам, так как это является кооператив, потому что хозяйство серьезное, и работу они проводят очень серьезную, и перспектива у них очень хорошая. Хъӕууон хӕдзарадӕн ӕххуысы фарстатыл ныхас цыд дзуапдӕттӕг министрады ӕмбырды Елхоты. Къусраты Алан байхъуыста амалхъом адӕмы хъуыдытӕм, сӕ фӕрстытӕн дзуаппытӕ радта. Зазойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Басаты Хъазбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын азы размӕ ӕппӕтадӕмон совет июни мӕйы ӕмбырды Атлантӕй рахастой куклаты театры бон бӕрӕг кӕныны уынаффӕ. Адӕмӕн уарзон архайд апарахат ӕгас дунейы. Алы бӕстӕйы аивадмӕ хастой алыхуызон ивддзинӕдтӕ. Театры-иу фӕзынд ног хъайтартӕ, фӕстӕдӕр-иу систы адӕмӕн уарзон. Фӕлӕ куклайӕн цард ратты ӕмбӕрзӕны фӕстӕ ӕмбӕхст адӕймаг. Не сфӕлдыстадон къорды бафӕндыд, цӕмӕй уыцы разамонджыты ацы бон иууылдӕр феной. Курдиатджын артистты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Нывгӕнӕджы къухайст ӕмӕ ахорӕнты хуызтӕй аразгӕ у куклайы ӕддаг бакаст. Аргъау хъайтар саразыны размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы алы лыстӕгдзинадыл дӕр лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын. Дзӕрӕхӕсты Анастасия уыцы иу рӕстӕг ӕххӕст кӕны цалдӕр куысты – бутафор, нывгӕнӕг, дизайнер ӕмӕ модельер. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын кукла фыццаджыдӕр у артист. Делать с любовью. Кукла аразын хъӕуы къухты хъармимӕ, уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Балӕвар ын кӕнын уарзондзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы уд бацӕуы цӕсгом ныв кӕнын куы райдайын, уӕд. Дзыкку йын куы кӕнай аивгӕнӕн дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс. Куклатӕ ӕрмкъухтӕ, куклатӕ маскӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыйбӕрц сты ӕмӕ сыл адӕймаджы цӕст нӕ хӕцы. Театры ис минӕй фылдӕр куклайы. Адӕймаджы бафӕнды алы гыкъынайы дӕр райсын, лӕмбынӕг ӕм кӕсын. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы артистӕн йӕ разамынддӕттӕн элементтӕ сты йӕ фӕсонтыл, хонынц сӕ планшетонтӕ. Фӕлӕ аргъауы сӕйраг хъайтартӕй ахсджиагдӕр сты адӕм. Уыдон руаджы куклатӕ змӕлынц ӕмӕ дзурынц. Марионеткӕты цард бауадзыныл ахуыр кӕнынц цалдӕр азы. Хъараты Максим ацы дӕсныйады йӕхи ныр цыппӕрӕм аз фӕлвары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр ӕппыныдзух хъӕуы хиуыл кусын. Во-первых, это очень интересно, именно с куклами работать. Это что-то необычное. На первый взгляд может показаться, что это какой-то, что там просто выйти с куклой поиграть или еще что-то, но на самом деле, когда выходишь играть через куклу, передаешь эмоции, это приносит двойную такую задачу, скажем так. Это очень манит, это очень заманчиво, это очень привлекательно. И через куклу передавать эмоции намного интереснее и намного красочнее получается. Ног равдыстытӕ аразыныл ам архайынц ӕрвылбон дӕр. Ӕрмӕст фарон театры сӕвӕрдтой 330 спектаклы. Уый сабийӕн у ӕнтыстдзинад. Ныридӕгӕн кусынц «Снежная королева» равдыстыл. Тагъд рӕстӕджыты артисттӕ ацӕудзысты Урал, Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Гастрольтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзысты нӕ республикӕйы районты дӕр. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсы цалдӕр премьерӕйы. Сӕ иу дзы у 15 азы Коцойты Арсены уацмысыл. Иннӕ ахӕм йӕ фӕстӕ рауадздзыстӕм спектакль «Аленький цветочек». Уымӕй уӕлдай хъавӕм сӕвӕрынмӕ Нарты кадджытӕм гӕсгӕ спектакль. Уый уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр. Стӕй фӕззӕджы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр постановкӕ «Снежная королева». Артисты сӕйраг нысан аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын нӕу. Алы аргъау дӕр цӕуылдӕр ахуыр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ куклатӕ ӕххӕст кӕнынц ахсджиаг хӕс – сабиты хъомылад. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.